Ad nkemmel deg uxeṣṣar-agi, ur nettɛeṭṭil ara, i wakken, axaṭer ad nsellek. Sɛiɣ yiwen n usteqsi, a Dda Yunes. Iḍelli, sliɣ-d i usarag-nni d-tefkiḍ akken iḍelli. Ɣriɣ yiwet di tektabin-ik. Bɣiɣ ad ɣreɣ La Pensée kabyle, ad uɣaleɣ ad tt-id-awiɣ, atan mazal ur tt-sɛiɣ ara, ur tt-id-ufiɣ ara. D acu tettwaliḍ, neɣ amek i tettwaliḍ tamurt n Leqbayel daxel n Lezzayer, ar uzekka, azekka n tmurt n Leqbayel di Lezzayer? Acu n wemkan i tt-id-iṣaḥen neɣ ara tt-id-iṣaḥen? Nekk walaɣ tamurt n Leqbayel deg tazwara d acu d-telḥa, amecwar-ines. Amecwar n tmurt n Leqbayel, s sin wawalen, nenna-t-id diɣ iḍelli, d tin yennuɣen, mačči ḥala fell-as, d tin yennuɣen ɣef Tmazɣa deg tazwara. Nniɣ-d belli le sort lui-même de Tamazɣa s'est joué en Kabylie et continue de se jouer en Kabylie. D acu yessawḍen ar wannect-agi? S wakken-nni amennuɣ-nneɣ, yeɛni tura ur nḥeqqer ara timura nniḍen, mačči d amezruy, d tidet. Ma d-bduḍ nekkni imezwura-nneɣ, wid i d-iqerben maḍi maḍi, c'était la fameuse crise-nni dite berbériste, parce qu'en fait elle est improprement qualifiée. Bac akken ad d-nini, leɛtab-nneɣ mačči n yiḍelli, leɛtab-nneɣ d aqdim, deg wasmi bdan, nnan-as i Messali ad tawiḍ le rapport en 48, la fédération de Kabylie, du PPA, du Parti donc du peuple algérien. Nnan-as, ha-t-aya, xedmen-as-d un chapitre ɣef la question identitaire, belli tazzayrit, isem-is Lezzayer d tamaziɣt, xas tella tutlayt taɛrabt, ur nkiren ara tutlayt taɛrabt, nnan-as Lezzayer diɣen d tamaziɣt. Asmi yewweḍ le rapport-nni la fédération de Kabylie ar Messali, akken ad t-yawi ar l'ONU, parce que la question algérienne allait être posée, yekkes-asen-t. Yekkes-asen-t, yessaweḍ rapport mebla, alors que c'était la fédération de Kabylie akk i d rruḥ, le PPA, d rruḥ-ines. D acu ɣer i d-wwiɣ akkagi amedya-agi? Xaṭer deg wasmi nebda akka, nekkni ad nqeddec, wiyaḍ ad k-inin, "Awa, taqemǧet-nni-inek tumes, ilaq ad tt-tekkseḍ", neɣ ad k-inin, "Ayen akka txeddmeḍ diri-t", neɣ ad awiɣ xas ǧǧiɣ-k zeddigeḍ, nekk ad yawin cciɛa. Hata tura d acu yessawḍen, tettnaɣ tmurt n Leqbayel d udabu, neɣ leḥkem azzayri, deg wasmi i d-newwi timunent. Tura llant tsebbiwin meqqren aṭas. Tura newweḍ-d ar yiwen n lweqt. Nniɣ-t-id nekkni s tasuta-agi-nneɣ, s la génération-agi-nneɣ, tebɛen-aɣ-d kra n yilmeẓyen s deffir, ay qqaren, "Acuɣer theddrem ɣef tmaziɣt?" Ifacal ad nehder, ihi, nekkni deg wasmi d-nekker, nefka, yeɛni, ayen imi nezmer ɣef tmaziɣt, non. Nnan-d nekkni tura ulac tamaziɣt. D acu yellan? Ḥaca taqbaylit f ara nennaɣ. Donc, tura le débat gar-aneɣ déjà, il est là. Mi ara twaliḍ tura Itunsiyen ad d-ḥencen ɣur-k, tesɛiḍ kra n lkuraj ad sen-tiniḍ, nekkni, ruḥet-aɣ akkin, ḥaca ɣef teqbaylit ara nettnaɣ, nekkni ur t-sɛiɣ ara. Amerruki neɣ Alibi, teswiɛt deg yella akka tura ur neẓri anida ten-ttbumbardin, ur neẓri d acu yeḍran yid-sen. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ, yeɛni, nekkini dayen ɣef teqbaylit kan ara dafɛeɣ. Tura wigi i ɣ-d-itebɛen, ad qqaren ḥaca taqbaylit i yellan. Amkan tura n tmurt n Leqbayel daxel Lezzayer, d annect-agi urkelli. Wid i d-yezwaren nnan-ak tlaq l'autonomie, syin l'autodétermination, d lḥers. Ma tḥerseḍ abɛaḍ, ur teẓriḍ d acu ara k-d-yessufeɣ. Nekkini, tḍelbeḍ-iyi-d ṛṛay-iw, je ne jette la pierre sur personne. C'est des idées politiques akken ma llant respectables. Nxuṣ deg yiwet lḥaǧa, moi je le dis publiquement, din deg tmurt-nneɣ, nxuṣ deg lemcawra. I lemcawra d acu-tt? Lemcawra d lǧehd-agi, lukan ulac lemcawra ar yeqdimen-nneɣ, ass-agi ur nhedder ara deg Montréal s teqbaylit, ɣef tmaziɣt neɣ ɣef teqbaylit. Donc, nekkini tḍelbeḍ-iyi-d ṛṛay-iw, d wagi i d ṛṛay-iw. Ad k-iniɣ ur nenṭir ara, tamurt n Leqbayel ur tenṭir ara, d lekdeb. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi tamurt n Leqbayel deg ddunit akken ma tella, gar temnaḍin n ddunit i yenṭerren. Mačči ḥala deg tmurt n Lezzayer. D acu i ilaqen sya ar zdat? Llant, nniɣ-ak, wa yenna-yak d timunent, wa d l'autodétermination, wa il y a des idées pour un État fédéral. Nekk ufiɣ-d, franchement, l'exemple canadien, ur d-qqareɣ ara d wagi d l'idéal, mais c'est à débattre aussi. Wid i k-yennan l'exemple catalan, donc d annect-agi. D acu kan, yewwi-yaɣ-d wway gar-aneɣ ara nemlilet. Akken i ɣ-teɛna temsalt, ad nwalit ma yella kra n ubrid, ma d l'autonomie-agi i fi nemcawar akken ma nella, ad tt-netbeɛ. Ma d l'autodétermination i ɣ-ilaqen, ad tt-netbeɛ. Mais nekkini ttṣewwteɣ ɣef lemcawra. Ilaq-aɣ la concertation, neɣ muli on va aller vers des divisions. Mais ça, c'est pas bon pour nous du tout, du tout, du tout. J'espère avoir répondu. Voilà. Ṣaleḥ, aql-ik s asteqsi. Asteqsi, asteqsi. Asteqsi. Bon, azul fell-awen. Nehḍer yakan, il y a deux, trois, enfin, il y a, donc, min sakin nehḍer f la spiritualité. Nenna-d, enfin, on a discuté f la spiritualité n Imaziɣen en général, bon, Leqbayel si on veut en particulier, mais en général, la spiritualité n Imaziɣen, d acu-tt? Nekkini, la question qui est, je vais te poser la question, nekkini, voilà, bah, je trouve que les civilisations, les plus grandes civilisations, non, qui durent dans le temps, ou qui arrivent toujours à renaître et puis à continuer, à dire, ils poussent la même chose. Wid yesɛan une spiritualité, neɣ wid yesɛan un mythe, neɣ quelque chose qui les pousse. Amek d un moteur, toujours qui tourne. L'exemple n yimselmen, les musulmans, anda ma llan, l'islam, c'est ça qui les guide. Comme un marin, un marin, deg lebḥer, yesɛa une étoile. Yettabaɛ kan l'étoile-nni, parce que yeẓra bac ça lui indique une direction. Donc, yettabaɛ-itt, yetteddu yid-s. Donc, génération après génération, ça se reproduit. Les Juifs, on a donné l'exemple des Juifs, il est frappant. Parce que widak-nni sɛan encore plus. Widak-nni, c'est un code. C'est-à-dire qui fait les structures, il les pousse ar zdat. Voilà. Donc, nekkni, s Imaziɣen, d acu-t? Est-ce que existe une spiritualité? Est-ce qu'il existe quelque chose qui nous guide tout le temps? Ma yella d acu-t, ma ulac-it, amek ara d-yili? D acu i d-nwi ameslay zgelina, donc je ne sais pas est-ce que yebɣa ad d-ikemmel f le sujet-agi, neɣ ad d-iɛawed d acu i d-nwi. Tebɣiḍ ad d-ɛawdeɣ ayen akken akken. Non, ulac aɣilif. Non, mais peut-être ad développer un petit peu plus. Non, non, je suis d'accord. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Non, kan ini-as, effectivement, l'idée-ines, tikti-agi-ines, d ṣṣeḥ. Tura nekkni ass-agi nettnaɣ, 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 ur nexdim ara lwelha. Nezmer ad d-nini akkagi, sani anda-tt tafat-nni ara ɣ-yawin ɣef ubrid. Effectivement, yezwar deg la spiritualité, nniɣ-as lukan ad teḥṣuḍ, wagi nenna-t-id diɣ iḍelli, d ɛawed-as, d ɛawed. Lukan ad teḥṣuḍ d acu nesɛa ass-agi s Leqbayel, s Imaziɣen, ddunit ur tesɛi ara. Nenna-t-id iḍelli, d jmaɛ liman. Jmaɛ liman ilaq ad t-id-nerfdet tura. Akken i wwi yecban, ilaq ad t-id-nerfdet. Axaṭer leǧnas urkelli, ma thedreḍ-asen d acu-t, ma tessefhameḍ-asen d acu-t, aṭṭan i yuɣen ddunit n wass-agi, la guerre de religion, de doctrine, ma twaliḍ, wigi ad neqqen, wigi ad ttemsengaren. Nekkni yagi lejdud-nneɣ qqaren jmaɛ liman. On dirait au nom de toutes les croyances. Tfehmeḍ-iyi-d? Ça ne veut pas dire qu'ilaq ad d-tiniḍ kečč ma deg uxxam ma d ineslem tettẓallaḍ s taɛrabt, neɣ wihin ma d akriṭyan yettẓalla s tuffra, neɣ wayeḍ d abudiste, yetteffer iman-is deg tala. C'est pas ça. C'est la philosophie de la phrase. Ma d-inin jmaɛ liman, c'est-à-dire ferqen gar ddin, la religion, lukan ma tettamneḍ s Rebbi. Ça, c'est une philosophie, mais alors d'une grandeur exceptionnelle. Xaṭer ma ddmeḍ les chrétiens akini, nekk umneɣ s Rebbi. Mais j'ai une religion. Ma ddmeḍ le musulman akini, nekk umneɣ. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Ma ddmeḍ le musulman, kini, umneɣ s Rebbi, yella Rebbi. Donc, ma nejmeɛ, yiwen n Rebbi i yellan. Eh ben, Leqbayel, nnan-as, alors, yiwen n Rebbi nettamen yis. Donc, jmeɛ liman, au nom de toutes ces croyances, ad nessers lehna. C'est ça la tolérance. Donc, on peut donner des leçons de tolérance. Voilà un peu, pour rester dans la spiritualité. Llan wiyaḍ. Voilà. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Non, teggra-yaɣ-d d tagallit i ɣ-d-teggra. Mais uqbel ad ɣ-d-tegri d tagallit, c'était un principe. C'est un principe directeur, ma tella deg taddart. Voilà. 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 Absolument. Ouais. Absolument. Axaṭer ma d-tiniḍ nekkini d tineslemt kan, ça veut dire que widak nniḍen d iɛdawen-ik. Un chrétien ma k-yini ḥaca Sidna Ɛisa i yellan, la chrétienté i yellan. Donc wiyaḍ d iɛdawen-is, yerra-ten-id d iɛdawen. Nekkni la, nenna-d ilaq ad nessers lehna. S kra n win yumnen s kra, bah, nekkni numen, bah, nutni, ils ont été plus loin. En disant que nekkni nettamen s Rebbi, mi ara nettamen s Rebbi, numen akk s wid i d-iceyyeɛ. Et ma txeẓreḍ même Leqran, wid i t-yeɣran akkagi en profondeur, ad tafeḍ belli c'est une suite. Ur k-yenni ara aneggaru-agi d-ceyyɛeɣ yif widak akken imezwura-nni. Non, il a jamais dit ça. Donc voilà, nekkni Leqbayel-nneɣ fehmen-t zik, fehmen le principe si zik. Voilà. Tura ma yella win yesɛan l'idée ɣef jmeɛ liman-agi neɣ tikti nniḍen, oui. Nekk bɣiɣ kan ad kemmleɣ deg usteqsi-agi-ines. Amek i nezmer ad nesseḥyu, ad nessider, ad nessufeɣ ayen akka swayes nettamen akka yakk merra di teqbaylit-nneɣ, taqbaylit, pas la langue, mais le savoir-faire. La civilisation. Et pour l'appliquer aussi. Xaṭer ilaq ad t-nettwali, ad t-nettidir, ad t-nettɛic d medden, amek i nezmer ad t-nesseḥyu? Am akken d-ifka amedya Budayen i d-yufan amek, ɣas akken truḥ ad tenger la religion-nsen, truḥ ad tenger, mais ssulin-tt-id. Non. Nekkni amek ara nexdem wagi d ayen i ɣ-yeɛnan? Ouais, ouais, ouais. Non, ma d-tiniḍ amek ara nexdem, ça veut dire que tu cherches un guide. Et si on cherche un guide, donc ad nuɣal ar yiwen gar-asen. C'est soit d win, Sidna Musa, neɣ Sidna Ɛisa, neɣ Sidna Muḥemmed. Kan neɣ ala? Pour rester aux trois grandes religions. Nekkni nefhem ayagi. Axaṭer ma nenna-d, d'ailleurs c'est le principe démocratique deg taddart. Amɣar n taddart mi ara t-id-sbedden, il n'a pas le rôle de chef. Akka neɣ ala? Il a le rôle de coordonnateur de décision issue d'une assemblée d tajmaɛt. Donc, nekkni ma d-nuɣal ar jmaɛ liman-agi, on ne cherche pas un chef neɣ un guide. Dans ces cas-là, c'est de la spiritualité, on ne cherche pas de guide. Nekkni d Rebbi, numen s Rebbi. Moi, imezwura-nneɣ umnen s Rebbi. Donc, est-ce qu'il y a un autre guide au-dessus de Dieu ? Je ne pense pas. Ulac. Nekkni d lehna-nni ara d-nessers i ɣ-iceɣben. Axaṭer ma teddmeḍ yiwen kan deg tlata-agi imeqqranen i d-iceyyeɛ, sin-nni nniḍen, wid i ten-itebɛen, nniɣ-ak-id, yettili lxilaf gar-asen. Voilà. D tidet, d tidet, yettili lxilaf, ma yella ḥennec-d ar yiwen neɣ mečča ɣer wiyaḍ. Bien sûr. Bṣeḥ, la pensée kabyle, amek ara tt-nidir nekkni akka tura? Xaṭer tura mačči medden akk ttgallan s jmaɛ liman, medden akk ggaren tamawt i tdukli. D tiririt ara t-id-nerr. Ad t-id-nerr. Ad t-id-neḥyu. Ouais. Voilà. Par exemple, il y a un principe, wagi gar tacciwin kan, mi d-nniḍ amek concrètement, zik tajmaɛt, mi ara ttellin, ttellin s jmaɛ liman. Ttellin s jmaɛ liman. Ma d-nemlil akkagi, nezmer ad nebdu, uqbel ad nebdu timlilit-nneɣ, ad tt-nelli s jmaɛ liman. Axaṭer tura deg tudrin, diɣenni wid yeṭṭfen deg tineslemt, teẓriḍ amek ttellin, ṣellit f nnbi. Donc, il y a un parti pris. Voilà. Nekkni nezmer ad d-nuɣal s jmaɛ liman. Donc, hop, tout le monde est d'accord, et puis neẓra d acu nebɣa. On peut développer des formules comme ça, pratiques. Ara yuɣalen d leɛwayed-nneɣ. Wa d-yessersen, wa yessefhamen i wiyaḍ d acu-t, d acu d lmeɛna-s. Voilà. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, neqqim kan di jmaɛ liman-agi, ma nuɣal ar deffir, axaṭer tura llan wid i t-ifehmen, balak llan wid ur t-ifehmen ara. Zik-nni mi tfehmen irkelli, ma d yella yiwen di tejmaɛt neɣ di taddart, ur iquder ara, neɣ akken qqaren, yeffeɣ abrid n wayen yettwagezmen di tejmaɛt neɣ di taddart. Amek i s-xeddmen imir-nni, lawan-nni? Ur ẓriɣ ara melmi akka. Akka nuɣal ar deffir cwiya. Tura din aṭas, c'est la faute et la sanction. Bac akken ad kem-xeṭṭin, xaṭer qqaren-ak zik ḥaca lxeṭṭiya i yellan. Tella lxeṭṭiya, mačči ulac lxeṭṭiya. Acu kan bac akken ad xeṭṭin abɛaḍ, ɛla ḥsab n wayen yexdem. Tella tezmer ad d-takreḍ d tabexsist, alamma tesseɣliḍ tamegraḍt. Win i d-yukren tabexsist neɣ d win yesseɣlin tamegraḍt, mačči akken ara qablen amezwaru-nni ara qablen, ugar-asen aṭas diɣen i yellan, ma tewweḍ tameṭṭut, ma tregmeḍ deg taddart, ma aṭas i yellan. Donc c'est, ad nuɣal ar le droit coutumier, lɛada, ayen mi neqqar lɛada neɣ taɛerfit. Et le droit coutumier, là, on revient à la pensée. Dans cette pensée kabyle, il y a toute une pensée juridique. Mačči ḥala lxeṭṭiya-nni i yellan, il y a une pensée. Acuɣer ma yexdem aya, ilaq-as waya. Taddart, c'est une cité, c'est une gestion. La gestion d'une cité, ilaq, oui, xaṭer ma yella win ijehlen ad s-tanfeḍ, ilaq ad t-id-terreḍ ar ubrid. C'est ça le droit, le droit français, neɣ le droit américain, neɣ... Donc c'est ça. Nous, on était déjà à ce niveau de pensée. Akken nesɛa la pensée philosophique, nesɛa la pensée économique, politique, nesɛa la pensée juridique. Nekkni nuɣ-it deg yiwet lḥaǧa, nesɛa-tent asmi tent-sɛan leǧnas, on n'a pas développé. Ur nuẓ ara ar zdat, neqqim kan akkenni. Imnekcamen, mačči yiwen i d-ikecmen. Kul yiwen ad d-yawḍen, ad yerẓ amur-is. Nessaweḍ ar yiwen n lweqt deg-i ula d tidak neṭṭef ciṭuḥ kan i neṭṭef deg-sent. Xaṭer ma teɣli tejmaɛt, d tin i tent-yesselḥuyen, c'était l'organe, donc, en même temps législatif, exécutif, même, nezmer ad d-nerr, bon, législatif, exécutif, pour rester dans le terme de droit. Et dinna, asmi ɣ-truḥ-d tejmaɛt, ineggura i ɣ-tt-yerẓan d Ifransisen, newwi-d s ttbut, melmi, i wacu. Tewweḍ-d 62 timunent, neggra-d gar Izzayriyen, yeḍra wayen yeḍran. D imir i ilaq ad nuɣal. Nekkni d acu yeḍran, adabu neɣ leḥkem yellan imir, wid i d-itebɛen leqqmen, ur uɣalen ara ar widak, ur uɣalen ara ar lɛada-nneɣ, ur uɣalen ara ar le droit coutumier. Ddmen-d sin inekcamen, afransis d aneggaru, donc le droit, le code napoléonien, ar ass-agi deg ccṛeɛ n Lezzayer ileḥḥu. Donc c'est le droit français. Comme la religion a pris, la religion musulmane, neddem-d diɣenni ccariɛa. Ass-agi ma truḥeḍ ɣer uxxam n ccṛeɛ, ad k-ḥekmen imma s ccariɛa, imma s le code napoléonien. Mais wagi bɣiɣ ad t-id-rnuɣ xaṭer yesɛa lmeɛna-s. Il y a des juridictions deg tmurt n Leqbayel, des tribunaux, ad neddem amedya Iɛeẓẓugen, tribunal Iɛeẓẓugen. Mi ara yeddu, je dis bien mi ara yeddu, le comité de village anda yella, yettma ccɣel deg uqerray-nsen ccɣel n taddart, lejmaɛ n taddart, mi ara yeddu ar ccṛeɛ, ad ten-id-walin d acu-ten wigi, c'est le comité de village, smeḥsisen-asen-id. Pour dire ttaken-asen lḥeqq tout le temps, c'est pas le cas. Ur yeɛdil ara ma nruḥ nekk yid-k ar ccṛeɛ, neɣ ma yeddu yid-k le comité de village, xaṭer walan belli ḍelmeɣ-k. Dinna, le juge a aidé le comité de village, donc on fait référence, ẓran belli yella le droit coutumier. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ, nekkini anwi i d-yemlan le droit coutumier à l'université, d amezwaru ixdem-iyi un module, c'est un juriste mondialement connu, qqaren-as Michel Miailhe. D afransis, tura yewweḍ leɛfu Rebbi. On était en deuxième année à l'université, asmi ɣ-d-ihedder f le droit coutumier, nekkni ur neẓri ara. Ur iqqar-aɣ-d, yettaddam-d des exemples de Kabylie, bien évidemment. Sin d asawen s unadi-nneɣ, netbeɛ, nufa diɣen nesɛa-t. Et là, maintenant, on est à la pensée juridique. Voilà. Justement, j'ai une question pour ça. Oui. Donc, j'ai une question surtout ɣef lwarata di tmurt n Leqbayel. Tameṭṭut ur s-nettak ara lḥeqq-is, parce que, bon, apparemment, ccreɛ n Sidi Xlil, mbeɛd les Français, ils ont adopté tout ça, mais je comprends pas très bien. C'est-à-dire, ayɣer ur nettak ara lweqt, même au temps de la France, ur nettak ara, ma nebḍu azemmur, ma nebḍu tamurt, ur nettak ara i tmeṭṭut. Et alors que les arabophones, lweqt-nni, ttaken nnefs i tilawin déjà. Alors que nekkni ur nettak ara. Alors, est-ce que c'est normal ? Est-ce que c'était correct ? Voilà. Alors ça, c'est une idée complètement fausse. Une idée développée par les arrivants. Je vais vous dire pourquoi. Nenna-d, tura aql-aɣ nessefhem-d ciṭuḥ acu lɛada, d acu, xaṭer c'est très profond, mais il y a une réponse très claire. Leqbayel ẓran tudert-nsen tcudd ar wakal. Économiquement parlant, ma tekkseḍ-as i uqbayli akal deg lweqt-agi fi d-nhedder, ur yettɛic ara. Lmeɛna n wayagi, nenna-d, waqila Ottawa, dagi, on n'a pas développé, on n'a pas eu le temps. Tura newwi-d s ttbut belli tamurt-nneɣ n Leqbayel tekka-d, tɛedda-d par un régime matriarcal. Acu d lmeɛna n wagi? Asmi d-wwḍen Waɛraben, l'invasion arabe du 7e siècle, wi ten-iqublen? D Dihya, Kahina. Amek akkagi ad d-awḍen deg lweqt n lqern wis sebɛa, d tameṭṭut ara ten-iqablen? Ansi d-teɣli tmeṭṭut-agi? Amek ad d-teffeɣ kan deg uxxam, tesɛa déjà l'armée, tesɛa. Donc, en réfléchissant, ad nuɣal ar tmurt n Leqbayel, ad naf nesɛa imeḍqan ar ass-agi yesɛan ismawen n tlawin. Amedya, ad ddmeḍ Makuda, c'est la déformation de Yemma Kuda. Guraya, il y a même pas de déformation, c'est Yemma Guraya. Zdat-s, wid yessen ciṭuḥ lǧiha-nni, tella Yemma Tadrart. Llant akkagi. Ad d-rnu ad d-uɣaleḍ ar Tizi Wezzu. Medweḥa, c'est Yemma Duḥa. Ad tuɣaleḍ diɣenni ɣer Les Aurès, Msila, c'est Yemma Sila. Ar ass-agi, lǧiha n Lḥemmam Micli, mazal Alman Sila, d taddart Alman Sila. Aṭas i yellan akkagi. Amek akkagi Leqbayel ad ddmen kan ad semmin s yisem n tlawin? Mais pourquoi? Syenna, je dis bien que la recherche, il n'y a rien de définitif. Nezmer ad nkemmel, nesɛa kra imeḍqan yesɛan azgen. Ad nezwir ar Yemẓabiyen. Bni Yezgen. Bni Yezgen, At Yezgen. Ad nuɣal ar wedrar-nneɣ, yella Buzgan. Buzgan, Buzgan. Deg Ilula Umalu, yella maḍi Mezgen. Donc, llan imeḍqan akka. Donc, la logique, c'est-à-dire qu'est-ce qu'on est en train de suivre, azgen, c'est la moitié. Kini yemma, ad tt-irḥem Rebbi, teqqar-iyi-d ma teččeḍ tazgent, temtumt. Imir ur fhimeɣ ara d acu d tazgent. C'est la moitié, ur neqqar ara nnefṣ. Syin d asawen i ɣ-d-ikcem nnefṣ-agi, mais azgen. Ad nuɣal ar wawal-nneɣ, ma d-ddmeḍ Dihya, 7e siècle. Ad d-taweḍ ar 1857, nesɛa Faḍma n Sumer. Yemma Guraya, nekkin ur sɛiɣ ara ttbut, llan wid yeqqaren nettat tqubel, y compris les Espagnols. Tqubel-iten. Donc, tilawin-agi, nesɛa yiwen n lweqt deg, semḥet-iyi, Ibn Khaldoun lui-même parlait d'une certaine Chimsi deg Larebɛa n At Yiraten. C'est dans son livre. Chimsi-agi d acu-tt? Teḥkem. Tesɛa sebɛa warraw-is, il raconte. Deg lweqt-nni, les Mérinides, les Ḥafsides, les trois derniers grands royaumes-nni fi d-nehder iḍelli, Imaziɣen, teḥkem tmeṭṭut-agi, yudder-itt-id, netta d Ibn Khaldoun i ɣ-d-yeǧǧan isem-is, Chimsi. Donc, mi ara d-nessemlil un peu les éléments-agi, ad naf belli deg tazwara, tilawin-agi llant ḥekment. Donc, on est passé nécessairement par une période de régime matriarcal. Nutni i iḥekmen. Syin, tura, sous quelle influence, ça reste à déterminer, ad naweḍ ar uzgen-nni, tout simplement, d imeḍqan deg mlalen, parce que Leqbayel n zik, Y compris pour tiẓra-nni akk srusuyen zik, pour les confédérations, pour les tournures dans l'histoire, sɛan imeḍqan deg ttemlilin, d tiqbilin neɣ d leɛrac, imeḍqan-agi ffɣen-d, mazal-iten s uzgen-nni. Dinna, probablement, i teḍra la parité. Pour des conditions historiques précises, tameṭṭut ilaq ara tura ad teḥkem weḥd-s, ad neḥkem nnefs nnefs, azgen. Donc, du matriarcal, ad nɛeddi ar nnefs nnefs. Syin d asawen, c'est plus clair, avec l'invasion arabe, donc ikcem-d ddin ajdid, d ddin ineslem. Nuɣal alammi ciṭuḥ ciṭuḥ d argaz i iḥekmen, mačči d tameṭṭut, ulamma tameṭṭut, yeɛni ad nekcem s telqay, tesɛa ṛṛay-is daxel n wexxam, tettucawar. Acu kan, ma ar berra, d irgazen i yettiferrun. Ma d-nini tettwaḥeṛṛem. Acuɣer i d-nniɣ c'est une idée complètement fausse. Idɣaɣen, Tiẓra Ugemmun, ddaw Larebɛa, ǧemɛen Sarij, les pierres saliques, d asmi nnejmaɛen leɛrac au 18e siècle, nnan-d tameṭṭut-agi, xaṭer imir tettaw akal. Donc, au moment-agi fi d-heddreɣ, mazal ad tewṛet ar baba-s akal, y compris zdat watmaten-is. Faqen belli Iterkiyen, seg wakken i ɛerḍen s wuzzal, s lgira, s ṭṭrad, ad kecmen ar tmurt n Leqbayel, ur zmiren ara. Ttqabalen-ten-id, ssnen amek ad ten-id-rren, bdan nnesba. Nnesba, tagelda n Kuku, le royaume de Kuku, tefka tiwellitin-is i Iterkiyen. Mais umbeɛd faqen, mi ara fken tawellit, aṭas i d-yettruḥun ttawin tiwellitin, hop, tabaɛen-d akal-nni. Ad awin tameṭṭut, mi tameṭṭut ma tawi ciṭuḥ n wakal, ad yuɣal wergaz-nni i tt-yuɣen. Ahya, yekker wah ruḥ, atan aɣ-ssensaren akal. Diɣ ma tessensreḍ akal i lkumca-nni, atan terwi fell-ak. Nenna-d tcudd ar wakal. Ma tkecmeḍ, d acu tettawi mbeɛd tmeṭṭut? Tettawi kter n wergaz. Axxam, ma yella tuɣal-d tmeṭṭut pour une raison ou une autre, axxam-nni ines, avant atmaten-is, y compris ma tella weḥd-s, tesɛa 10 n watmaten. Axxam n baba-s. Tettwaḥrem ara. Plus que ça, akal-nni ur tettawi ara. D acu, akal yessemɣay-d kra n wayen ad d-yemɣin. C'est l'usufruit, qqaren, kra n wayen ad d-yemɣin deg wakal-nni, elle est prioritaire, Fatma. Donc moi, je dis qu'on n'a jamais déshérité. Explication logique, elle est ça. On n'a jamais déshérité la femme. Il y a eu des conditions historiques qui ont conduit à une révision de l'héritage féminin, oui. Mais jamais de déshéritement. Ça, c'est ma conviction et c'est des faits historiques qui le prouvent. Voilà. C'est une réflexion intelligente. Voilà. C'est pas une part, mačči d tukksa ad tekksen akken ad tḥermen, ma akken qqaren. Timerna i s-rnan akter. Yaw, cfiɣ-d akka ḥekkun-aɣ-d di taddart, axxam n yemɣaren, axxam n yemɣaren i teqcicin, i teɛmumtinin, i twellit anda ma tella. Tisn yettilin, ama tebra-d neɣ ama ur tesɛi ara anda nniḍen anda ara truḥ, ḍerrunt akka des catastrophes, isyaxen, zenzlat akk neɣ ayen nniḍen akk. Mais tameṭṭut mi ara terra-tt-id tmara, yella uxxam n baba-s neɣ axxam n leɛmum, axxam n lejdud. Ur s-qqaren ara axxam n baba-s nettat. Axxam n ɛemmi-s i tezwar ɣer-s, tezwar wiyaḍ. Annect-agi d-qqareɣ akka yelha, axaṭer aṭas i d-yettmeslayen, qqaren-ak, ayɣer tameṭṭut ur tettawi ara? Tiqsiḍin yeḍran akkagi, anda nnejmaɛen, ḥekkun-d akka fell-as, nnan-ak belli tameṭṭut ur tettawi ara akal. Mṣeḥ anda, mi ara d-tuɣal s axxam, ma ɣas ur d-tuɣal ara, truḥ-d en vacances. Akka, tettalas deg wakal. Wagi mazal ur d-tebra ara, mazal ur teḥwaǧ ara. Ad truḥ s axxam n baba-s, baba-s ulac-it, ad truḥ s axxam n watmaten-is. Akka, tettalas deg wakal, ulac wa tt-yessufɣen. Ulac wa s-yekksen, amek qqaren, l'usufruit, l'exploitation de tout ce que produit, tout ce qui est produit. Bien sûr. Ulac wa s-yekksen. Mačči ala nettat, même arraw-is nettat. Arraw-is, ma yella iruḥ-d walbeɛḍ, mačči d lwert ara yewret, ad yawi lḥeqq n yemma-s, lḥeqq n yemma-s d acu-t, c'est l'usufruit. Oui, oui. Donc, ça a été intelligent pour garder, pour sauvegarder la propriété terrienne. Absolument. Tanemmirt-nnek. Mi d-rnuɣ kan yiwet nekkini, déjà, ma twalam mi xeddmen lewziɛa neɣ timecreḍt, timecreḍt, oui, kif kif. Kif kif. Ma ad d-awin kilu-nni neɣ 2 kilu n uksum-nni, mi ma sɛan rebɛa twellitin neɣ xemsa, ad ṭṭfen ad ruḥen ad s-t-awin. Même lḥeqq-nni akken i yellan deg uxxam n baba-s, ad tt-itbeɛ ma d axxam. Exactement. Nesɛa tayeḍ a Rabeḥ diɣen deg yennayer. Imensi n yennayer. Yal tameṭṭut n wexxam i yeffɣen, tma ijewǧen, ad d-ssersen deg imensi n yennayer, ad d-ssersen taɣenǧawt-is. Soit d tagar-aneɣ, elle est toujours en nous. Mais azekka-nni, ilaq soit d gma-s neɣ d amɣar win iweɛɛan, kul yiwen ad s-yessiweḍ amur-is deg imensi-nni. Mačči d laẓ i telluẓ, c'est le lien affectif. Neɣ tawellit. D'ailleurs, la notion n twellit, un jour, il faut qu'on développe ça. La notion n twellit, ulac-itt ar leǧnas nniḍen, mais tella ɣur-neɣ. Faut qu'on la mette en valeur. Voilà. Maca i d-qqareɣ zgelli, kra n wayen nesɛa ur t-sɛin ara wiyiḍ, ilaq ad sen-t-nessenɛet. Voilà. Nekkini ɣur-i yiwen usteqsi ɣef yiwen n ltam nniḍen, icebba Rebbi, mi ɣriɣ la pensée kabyle-inek, a Dda Yunes, thedreḍ-d ɣef ṭṭariqa tareḥmanit. Wagi c'est un autre thème daɣen. Anna tella, Ɛebderreḥman Buqebrin, asmi i d-yuɣal di Maṣer, iruḥ-d ar Lezzayer, ixdem d l'imam dinna. Si je m'abuse, tenniḍ-d belli les imams d'Alger d Aɛraben, ils se sont solidarisés gar-asen contre Ɛebderreḥman Buqebrin. Ruḥen ttcetkayen ar les Turcs bac ad t-awin ar lḥebs. Xaṭer netta yewwi-d yiwet n teslemt temxalaf ɣef tinna n les imams d'Alger. Bɣiɣ ad développiḍ le point-agi, acu i yemxalafen? Tanemmirt-ik. Ad k-d-iniɣ deg wacu i yemxalafen. Aṭas, aṭas. Bon, d amedya neɣ sin ara k-d-awiɣ bac akken ad nemsefham, axaṭer diɣ Buqebrin, c'est tout un symposium i s-ilaqen, d tiktabin i s-ilaqen. Nniɣ-d asmi iruḥ yeɣra deg, isem-is l'université-nni n Lqahira tura, Al-Azhar. Donc il a été un brillant étudiant dinna, déjà. Faqen-as, yella yiwen même, qqaren-as Lḥefnawi, yesɛa la xelwaṭiya, yewwi-t-id ɣur-s. Iwala-t, il est tellement brillant, yesɛa un ordre religieux iǧehd nezzeh, yewwi-t-id bac akka ad t-yessexdem. D netta i t-iceyyɛen, y compris almi d Lhend, almi d Soudan. Mais netta, il était tellement intelligent, c'est vrai, il a reconnu son autorité à un certain moment, mais yessexdam. Kkreɣ-d deg tmurt n Leqbayel, d acu nesɛa, d acu nesɛa ara. Dinna i ifaq belli acu-t akka n ddin-agi fi ttemsenɣen. Nekni deg taddart ur nettemsenɣay ara ɣef ddin. Jmaɛ liman-agi akk i d-newwi. Donc, il a fait des comparaisons. Comme il est devenu, mbeɛd, une autorité, il faisait des prêches, y compris deg Maṣer. Ad ruḥen lɣaci, ssemḥasen, ad d-yettfessir Leqran akked les idées religieuses. Wwiɣ-d yiwet la phrase, tura ad d-awiɣ tayeḍ. Elle est belle, même en arabe, elle est belle. C'est le contenu qu'il faut tenir. Yewweḍ, iwala-ten deg taddart, tajmaɛt. C'est des gens qui pensent, qui réfléchissent, qui disent. Dinna, ma fkan-as un ordre i yiwen, dɣa t-itbeɛ kan akkenni. Yessaweḍ almi i sen-yenna dans un prêche. Yenna-as: من وضع الأمير في مكان الضمير فهو حقير. Là. Et là, donc, il dérangeait non seulement les autorités religieuses, mais il remettait tout le monde en cause. Et puis, yessefham, din-as nekkni hata amek nxeddem, hata. Donc, nniɣ-t-id ciṭuḥ iḍelli, bɣan ad t-nɣen déjà dinna, Lmaṣer. Irwel-d almi d la Libye, Sebḥa, waqila amkan-nni, ils l'ont emprisonné, tebɛen-t-id, ṭṭfen-t. Ya wid i t-iḥemmlen, ssufɣen-t-id, irwel-d. Iwweḍ-d ar tmurt-is, yenna-yas dayen, uf, hop, ṭṭfen-t deg lḥama. C'était les ɛulama. Donc, ɣef wacu i bɣan ad t-nɣen? Il dérangeait. Il avait des idées nouvelles, y compris toutes les autorités religieuses et le pouvoir, imir c'était la régence turque. Tout le monde était dérangé. Nniɣ-d iḍelli, yefka-yas-d Rebbi yiwen d ccix, qqaren-as Lḥaǧ Ḥmidu. C'était un sage. Tura yenɣa, d acu yexdem akka akken ad t-nneɣ? D-issas ara lmut. Il était d'accord pour l'exclure. Ad yeffeɣ sya parce qu'il avait un cours deg lḥama, imi d-yewweḍ, yesɣaray. Yeṭṭef-it en aparté, yenna-as: ma teqqimeḍ ad tuɣeḍ d awal, ma teqqimeḍ dagi ad temmteḍ, ad k-nɣen. Il a compris. Bon, iɛedda déjà par les dangers-agi, iruḥ-d ar Bunuḥ, ar Buɣni, ixleq-d ṭṭariqa taṛeḥmanit. Nniɣ-ak wigi d imedyaten kan, mais il a fait beaucoup de choses, beaucoup plus que ça. Netta parlait déjà, un jour on va l'écrire avec des preuves à l'appui, d'un mouvement culturel de renaissance amazigh. Déjà, lui, ah oui, à son époque, parce qu'il a compris que c'est le culturel qui rassemblait, que le religieux divisait. Et ça, il l'a appris en Inde. Asmi iwala acḥal n ddyanat i yellan deg Lhend ur ttemsenɣan ara, parce que c'était la culture qui était dominante. Iruḥ ar Lhend. Voilà. Mais il s'est inspiré, évidemment, asmi d-yuɣal ar taddart, de tous les principes-nneɣ pour construire sur le plan religieux, taṛeḥmanit. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, pendant l'entraînement, ur aɣilif. Acu kan, sexsi awal-is aneggaru, umbeɛd. Awal aneggaru, ur nerwa ara imi yid-wen, ini-ak Rabeḥ, ak teḍra i Tunsiyin-agi. Voilà, ça a été un, hein ? Fi tura, ula s. Akken d-nniɣ deg tazwara, ula d kunwi tajmilt-nwen d tameqqrant. Ssurfem ad d-adreɣ Racid, axaṭer yeɛteb aṭas. Yeɛteb aṭas mačči ɣef leqdic-agi. Llan imeddukal-is, am Lwennas, am Rabaḥ, am wiyaḍ, surfet-iyi, llan wid ssneɣ s yisem, wiyaḍ ur ten-ssineɣ ara. Nniɣ-t-id zgelli, ad s-d-ɛiwdeɣ, ur berrut ara i ṭṭbel deg waman. Akken balak i ɣ-teḥwaǧem s wakken nqeddec deg tmurt, i ken-neḥwaǧ ula d kunwi s leqdic-agi-nwen. Aql-iken deg tmura, deg ma tsuɣem abrid, ad wen-d-slen. Nekni ilaq ad nsuɣ 10 iberdan, wissen ma ɣ-d-slen. Afus deg ufus, tamaziɣt, taqbaylit ad tennerni s yis-neɣ, s yis-wen. U tanemmirt. Akka, tajmilt, tajmilt. Tarzeft. Tarzeft plutôt, tarzeft. 3, 4 dqayeq kan a Dda Racid. Tanemmirt akk, tanemmirt-nwen akk. Symboliser. Tanemmirt i Dda Yunes i d-yusan. Dda Yunes, tarzeft-nni-inek. Dda Yunes. Tanemmirt-nwen. S yisem n Leqbayel yettidiren di Marikan Ugafa. D'accord. Ala, mazal ak neḍleq. Yella yiwen dagi, kif kif. Allez, allez, xas allez. Ẓer kan scotch agaraba, scotch i t-yeṭṭfen. Non. Ḥusin, ça va? Dda Yunes, tanemmirt imi d-telliḍ akka ar ɣur-neɣ, imi d-tusiḍ teẓriḍ-aɣ, aql-aɣ nefreḥ yis-k aṭas. S yisem n Leqbayel yettidiren di Marikan Ugafa, di Kanada. Nefka-ak-d yiwet terzeft, mačči d lḥaǧa izaden, lameɛna d ayen ara k-iɛawnen akka cwiṭuḥ deg wayen tleḥḥuḍ, deg wayen txeddmeḍ arkulli. C'est une tablette. Racid, isem-is la tablette s teqbaylit? Ṭabla tameẓyant. L'ordinateur amecṭuḥ. Maɛlic, akken Wagi d aklavier ines iteddun yid-s, wagi d aḍebs aquran. Aḍebs aquran. Disque dur, aḍebs aquran. Berra. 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 Ad terreḍ akk deg-s leqdic-ik arkulli. Tanemmirt nniḍen, isufar-inek, tanemmirt nniḍen. Tanemmirt. Nniḍen. Tanemmirt-ik ula d kečč. Tanemmirt-nwen akken ma tellam. Ad yeddu akkagi ukarṭab-agi yid-s. Wagi kul ma ten-id-nettaddam deg uxxam, ad ken-id-nettmektay, ad d-nettmektay leqdic-nwen, ad d-nettmektay udmawen-nwen, tanemmirt. Tanemmirt-nwen akk-nni. Tikkelt nniḍen daɣ.